Igama lam ndinguMathubandile, ifani yam nguZondi, ndinguRhadebe Isiduko, ndingowalapha eMtyanje. Siziva sichulumancile ngoba indlela ibingekho, bekunzima ukuba zihambe izithuthi. Naxa kukho abantu abagulayo iiambulensi bezingakwazi ukungena, naxa kufuneka amapolisa bekuba nzima. Xa kunetha bezingahambi imoto, akuyiwa nasezidolophini. Kodwa ke ngoku sichulumancile kakhulu, iimoto zizawuhamba, zonke izinto zizawuhamba ngendlela efanelekileyo. Enkosi. Inkosi uZulu, inkosi yamaHlubi apha eTsomo. Siziva xa umasipala wethu wasevuyisile mini ezosinikezela indlela ehamba nokontrakti, sichulumancile kakhulu kuba besisegxwayibeni ngendlela embi kakhulu, neebhlorho ke besezingekho. Abahlali bekhe bathathe inquliqhu yoba mabazenzele ngokwabo, kodwa ke ngoku bawutsho ke abahlali nabo bekwiindawo abakuzo bengakho kwalapha ezilalini, bebonakala benevongo beneqhayana ngendawo yabo, ngoba ngabanye abasabuyi ngokweemeko zendlela. Siziva ke sichulumancile kakhulu nawo wonke ke umntu athi azibone sengxakini, mhlawumbi kugula abantu ngobusuku, kodwa ke zawutsho zingene zibaleka nee-ambulensi zithuthi zikarhulumente. Siyabulela kumasipala wethu nakunye iVukani community wethu. Lapha eMtyamde kuWard 16 namhlanje sizonikezela ngendlela izabe isuka phaa kuNongoma iyenyuka ke iyoma iqabele iyokuma ngoMadzikane ngu4 kilometers. Le ndlela sizonikezela ngayo sizawuyenza nge5 million. Inazo ke ii-pipes ezawuzifakela phaa 900 meters we-pipes lowa umkhulu, because sinayo izibuko elikhona phaa elibonakala into kokubana liba yingxaki xa kufike indlu mvula zehlobo. Izawuba ne-storm water ke kuba uba ngabe uyabona nje xa uhamba apha uyabonakala into kokubana xa kuthe kwanetha kuba khona into eyenzayo ibe xofu-xofu, so that amanzi kuba azihambela naphi na. Yile nto ke ngoku izawuba ne-storm water izokwazi utshanela amanzi akwazi ukuhamba ngendlela ekufanele into kokubana abe ahamba ngayo. Intlanganiso yabahlali ke lena namhlanje esizokunikezela kuyo le ndlela sithetha ngayo izawuba nawo ke amathuba emisebenzi, ngoba kaloku sizawuba no-washman ababini, sizawuba no-CLO, sizawuqala ke nge-unskilled labours ezizawuba yi-4, kodwa ngokuya iqhuba iprojekthi ihamba kuzawukwazi into kokubana kumane kuqashwa. uCouncillor Skotana ungahapha kwaWard 8 eTsomo Mission, naye uqhuba umsebenzi okumila kunjena uyokunikezela ngonocontract naphaya ukwenziwa kwendlela eyi-gravel road nakulaa ndawo. Kulapho ke naphaya kuzawuba khona imisebenzi ezawuphinda iqhube ngolu hlobo siqhuba ngalo apha. Naleya indlela ngu4 kilometers naye simenza ngemali engange5 million. Siyabulela ke kubantu bakuthi kuba bakwazile usinyamezela kudala becela indlela, kodwa namhlanje urhulumente ude wafika wabe uzokwazi ukubenzela indlela kule financial year sikuyo. Enkosi kakhulu.